Oke guys, kembali lagi sama Krisna, dan di video kali ini kita akan belajar chord ukulele dari lagunya Dewa 19 yang berjudul Roman Picisan. Dan chord yang akan kita pakai lumayan banyak, ada C, ada G, A mayor, E mayor, terus A minor, E minor, D minor, terus ada B bass. Jadi B bass itu jari manisnya di senar keempat fret ketiga, jari tengahnya di senar ketiga fret kedua, dan jari telunjuknya di senar 1-2 fret ke-1. Oke, terus C crash minor itu jari telunjuknya taruh di senar 1-2-3-4 fret keempat, dan jari manisnya taruh di senar keempat fret ke-6. Kalau yang agak susah, jari manisnya diilangin, senar paling atas dimatiin. Oke, terus buat kalian yang belum lancar E mayor, kalian bisa pakai E minor. Tapi lebih bagus lagi kalau kalian pelajari E mayornya. Oke, kita masuk ke bagian first. Bagian first, genjrengannya kayak gini. Down, up, up, down, up, up, down, up, up, down, up, up. Oke, kita mulai pelan-pelan. Tatap matamu bagai busur panah yang kau lepaskan ke jantung hatiku. Meski kau simpan cintamu, masih tetap nafasmu wangi hiasi suasana. Saat ku kecup manis bibirmu. Gampang banget kan? Terus di bagian ref itu yang ada ya C crash minornya. Kita mulai aja pelan-pelan. Cintaku terus miliki dirimu. Meski peri mengiri iris segala janji. Oke, terus habis itu ada bagian bridge. Di bagian bridge chordnya sama kayak di bagian refnya, cuman di genjrengnya samain aja kayak yang tadi. Kita mulai. Malam-malamku bagai malam seribu bintang yang terbentang di angkasa bila ku di sini.